Bonjour à tous les amis, bienvenue dans ma vidéo. Là, une nouvelle vidéo sur les TikTokers qui font tourner leur TikTok toute la journée, même en dormant, ils laissent tourner. Tout ça à cause de quoi? Mais ils croient que les gens, quand ils vont dormir, ils vont les regarder. Peut-être il y a des cons, ils regardent quand ils dorment. Quand ils dorment, ils les regardent en train de dormir, ronfler, baver de la bouche et sortir du là. Peut-être il y a des gens, ils guettent ça. Mais tout ça pour siphonner quelques euros. Mais moi je dis, oh, les amis, arrêtez de donner des sous. Il n'y a pas de cadeau, n'envoyez pas de casquette, rien du tout. D'accord? Gardez votre argent, achetez des paires de baskets, c'est mieux. Allez, je vous laisse l'ami. Ciao, ciao.